Strike lagi. Kapten ya. Woi. Sementara menunggu kapten. Gokil. Daus. Kapten sudah datang. Kita sudah siap-siap menuju ke pulau Harapan atau di Pulau Libukang. Santai, biji. Kita menuju spot. Alhamdulillah sampai di spot. Kita menggunakan umpan ini popar. Guys, bismillah. Jalan aja kan Re. Oke, strike. Strike. Ini apa ini? Video. Katanya. Langsung saja. Guys, anjingnya melengkung. Jorannya melengkung, bukan aja melengkung, joran. Oh, joran melengkung. Wih, besar tahu ini tinggi. Besar tahu ini tinggi. Daus, mau cermin. Turun ke daus. Hari bantu nanti lah. Jalan, nama aja. Mantap. Makan dulu. Bukan cerita terlepas, bukan cerita serius. Bukan cerita. Kenapa itu? Ada ini. Bismillah. Lamuru. Marah. Marah guys. Ada. Mana tinggi di belakang? Sama. Tinggi. Wah, ini di atas nih.
Ya, makan jig. Sudah makan ini jignya ini. Ini itu kali tahu nih. Kesambar kita satu kali, kesambar. Sampai harus Lica, lica. Sabar. Iyalah. Strike lagi. Kapten ya. Woi, mantap. Woi, GT lagi, GT. Woi, angkat langsung angkat. Mantap, angkat dulu. Nyata 2 ekor. Angkat. Tidak Eh. main. Mantap lah. Dah. Gokil. Ada rendi jangan Mantap mukanya. gokil. Jangan mukanya. Rianum ya. Kan lebih kencang syukurin agar nenek.